A public meeting was held at Namajoi village at Ashrambari on Wednesday under the initiative of BJP State Vice President Patal Kanya Jamatia in preparation for the coming Lok Sabha election. BJP Vice President Patal Kanya Jamatia said the Modi government will make Tripura a super state. The Lok Sabha election is going to be held after 5 to 6 months in the country. The party BJP has already set their foot in preparation for the election. As such, a public meeting was held in Namajoi village at Ashrambari on Wednesday under the initiative of BJP State Vice President Patal Kanya Jamatia in preparation for the coming Lok Sabha election. BJP Janjati Morcha State Secretary Kavita Jamatia, Ashrambari Area BJP Secretary Balindra Debbarma, BJP Shakti Kendra Coordinator Uttam Debbarma, and others were present in the meeting. Speaking at the public meeting, BJP Vice President Patal Kanya Jamatia said that Modi government will make Tripura a super state. Super state rwnai hwnba bo rwnai rwnai. Bahai khe super state rwnai, tamo khnadi. Obo tamo Tripura ha wngkha khe South East Asia ni corridor wng tongo mo Tripura ha. India o tinta center si super center wngnai. Bo buji kha? Tinta center si super center wngnai. Aroni bisingo Tripura ekta center wngnai, tinta main economic center ni bisingo business ni international business singo o Tripura bo kaisa center wngnai tinta o India o. Bai khe o Tripura ni bisingtwi international ni joto business ni center already tabo corridor wngwi thangkha. Hajar hajar company phainai, hajar hajar company phainai, crore crore ni samung oro sok phainai. Aphuru jodi nirok bacha manya, tabuk bo bacha manya siya wngkha khe, phatarni borok simi kwplwng khlai nirok nuknai. Nirok susuk ya khe nirok majak ya khanai. Nirok lama o kwrwi khe nirok bui sini hoya khanai. Aboni bagwi Modi ni lama ma himnai. A jaga o nwng survive khai tongnani khe, bacha rwknani wngkha khe, kwrak khe phanna rwnani wngkha khe, Modi ni lama karwi nirokni lama kwrwi. Aboni bagwi tabukni jorao o super state ni kaisa mission o Tripura no tabuk Bharat borso ni chini Bharatiya Janata Party ni je sorkar o Tripura hano kuna kuna thangwi hamari rwi tongo. Tini abono nukjakha tini oro jottoni slai kuna o si 771 family no rubber 1 hectare klai rwi man wngkha khe bwswk powerful shakti nai sidi. Agi khe bai maya. Bwswk khlai ani ro. Aboni bagwi amo sikon sani kok sakho, bwskango teibo kwbangma kwbangma hamari manai, nirok tongmano lamago thik khlaiwi romwi phaima khe. BJP ni lamani koro khe kwpal bata koronai. Nirok khe naiya de nokni bwsa bwtwi hamari, bwsa bwtwi kaham khe poregwi logwi thangthwng, rwngthwng. Tabuk chini education laima bo haino. Tabuk nirok oro no Uttor Maharani o no Eklavya school kaisa establish wng sinai. Age chini oro Tripura hao tinta Eklavya school. Tabuk 17 ta Eklavya school Modi phaimani pore o Tripura hao rokha. Eklavya school sa pornai. Kungthai bara rok pornai. O hani bwsarok. Free education. Aro standard level ni education, central level ni education. Chwng kaisa school kaham phwrwngnani bagwi khoroksa khoroksa buma bupha bwswk porisa nwngnani nang. Aro boi khata, tongmung chamung bebak aro free. Borok chini Eklavya school o. 25 sal complete wng khlai laikha, tinta se matro Eklavya school. Tamo 5 bosor sorkar chamani o se 17 ta Eklavya school. Hwnkhe ba akas patal swrai teibo pharak bising kha na bole. Borok tongmani borok sok phaikha bono naisidi, Modi phaimani bagwi. Abono se chwng siya kho, Modi ni lama no ya kho, ha se khaklai nai, Greater Tipraland wnglai nai, hinwi tongkha wngkha khe, Greater Tipraland to jindigi o maliya maliya, tei nini bwsa bwtwi ni hamari sera keple bai ni thungprai. Aboni bagwi o hano khakgadi nangya, o hano se swnamdi, o hano nwng nini mote khlai si phan nadi. Aboni bagwi jara hano hamjaknai, dophano hamjaknai, Modi ni bisingtwi ha tei dophano songsanani bagwi phan nanani bagwi se bachadi. Boni bagwi tini oro Nomonjoyni joto takhuk bukhuk hachal ganano jotono kobongnai. Nok nogo thangwi nirok kok ma pinai. Modi tabuk Tripura hani borok rokno nogo nogo susason, ghor ghor susason nirok khna khna. Nok nogo no Modi ni hamari ma sogwi phu. Nok nogo. Khoroksa phano karjaya tikhlaigwi Modi je rohormani hamari no chwng ma nanai. Scheme kwbangma chwng oro tini sapung salai phano sabaiya. Ujjwala scheme pho, bwrwi rokni Kanyashree scheme pho, bwsa bwrwi ba khe bo rang ma kho. Ai khe bwsa bwrwi ba khe buma bupha rok wanajak, ba khe bwsa bwrwi ba ma se puroskar bani. Bohok kotor wngkha khe bwrwi sorkarni list o se phaikha. Nini joto chamung nwngmung free, treatment free, tei nok kwrwino nok rogo. Bura buri rakha khe bata rogo, randi bata rogo, bata ba age 700 tongmani tak 2000 wngkha, abo nirok sai mankha. Tei randini bagwi bo bata rogo, kaisa tongkhe bo bata rogo, thwimani bahai srado khainani rogo. Achaimani hai khe thwimani jora tei joto Modi rogwi tongo. Abono bai khe manai, line o kwrwi khe si siya, nanani bwrwi ya, nono twlang thangnai kwrwi. Maya, aboni bagwi nirok hamarini lamago ma phainai. Aswk siniya. Tabo sini bwsa bwtwino chwng toroi rogwi thangani. Education loan tongo. Kwbangma stream o chwng tangwi hachalo thangwi porinani bagwi sorkar help khaimani tongo. Profession rokni bagwi profession ni nirokno help khaimani tongo education ni. Joto side o no government ni hamari ni lama tongo. Tangwi chanani tangwi chanani line, swrwngnaini swrwngnaini line, business khainani business khaijaknai line. Tabo o duniyar business bai si chakri khaimani se teibo rang kwbang. Chakri le limited, business khe unlimited. Jese nwng khaima khe aswk mano abo nini uporo. A huge number of people has gathered on this day at the meeting. Reported by Amit from Ashrambari, Chini Khorang.